s'appelle Manu. Et rien que pour ça, je vous demande de l'applaudir. Nous n'aurons plus rien à nous dire. Alors les mots redeviendront des mots, muets, sans sens, juste de la musique, un semblant d'écriture, des milliards de combinaisons. Un jour, nous serons libres, illettrés, analphabètes. Nous saurons enfin de quoi le monde est fait, sans image, sans son, sans Dieu, sans existence. Un monde sans intermédiaire. Nous aurons cessé d'être ce bonheur affreux, ce corps sans bruit, ce corps ignoré, ce corps sans... Et le poème vous remercie. Est-ce que quelqu'un est prêt à prendre la suite? Allons-y. Allez, Muriel. S'il vous plaît, on écoute. Alors d'abord, avant de commencer, je voudrais vous dire que ça y est, la dernière fois j'étais venue, le recueil dont je vous parlais est sorti le 10 décembre. J'en suis muni de quelques-uns, si ça vous intéresse, de l'intime à l'universel, des éditions Sidney Laurent. Et puisque nous sommes en début d'année, j'ai des vœux, ceux d'une auteure sincère, alors je vais les dire à cœur ouvert. Petite prière d'une poussière. Je l'ai écrit le 23 décembre 2022. Riche dans sa niche, sans qu'elle ne triche. En cette veille de Noël, dès le réveil, sorte d'appel. Bien en dedans de son être, et en deçà du paraître. Un grand feu en prière, vœu pieux d'une poussière remplie d'humanité, dont je est d'avoir né en l'air, animé de belles émotions vives, qui veut plus de lumière, surtout de fraternité, non résigné au manque de beauté que l'on voit aujourd'hui, de ces vibrations négatives dans lesquelles on vit, qui rêve sans trêve l'amour qui inonde, non dans ce monde sourd, immonde. Sur cette terre déboussolée si maltraitée, ignorant loi de l'énergie, de ci de là trop de tracas, surtout plus d'hypocrisie, de fausseté, ce vrai pu qui pourrit notre humanité. Forcément, moins de barrières, de murs, de ces coups bas, tout ce qui dessert, c'est sûr, ces derniers qui sentent le caca. Évidemment, plus de nobles manières, de vérité, de joie. Beaucoup moins de solitaires dans leur vie de calvaire, qui tournent en rond face frêle. Beaucoup plus de solidaires, qui font fi des adversaires, qui font des ponts, sont passerelles. Beaucoup moins de boiteux de l'esprit, d'où le mal c'est fatal. Surtout moins d'handicapés du cœur, trop glacial en finale. Plus de vrais jeux d'empathie, beaucoup plus d'envolées du cœur. Beaucoup plus d'envolées de douceur. De toute façon, plus d'introspection pour plus de profondeur, appelant la hauteur pour plus de grandeur. Oui, l'intelligence du cœur. Cette belle science du cœur à développer, frères et sœurs, d'ici, d'ailleurs, que nous soyons blancs ou de couleur. Merci pour ce message. Je me suis bravé, parce qu'entre dire, entre écrire et dire... Entre écrire et dire, oui. Comment ?
Muriel, c'est à toi. Le texte que je vais vous dire, c'est un texte à l'intérieur de ce recueil, qui n'est pas des moindres. Quand je suis venu ici il y a 5 ans et 2 mois, je vous l'avais dit, et je venais de l'écrire. À l'époque, je m'étais bravé, mais aujourd'hui, le chemin qui a été parcouru est ça s'appelle « Dis réveille-toi ». Je n'ai rien à prétendre à apprendre à qui que ce soit, sauf à ceux qui peut-être qui sont dans le déni. Tu es bien peinard au chaud dans tes pantoufles, tu t'es perdu de vue, préfères te résigner, pas trop vénard et souvent à bout de souffle, car même pas reconnu pour ce que tu fais. Donne tout au boulot, ta paye n'est pas joujou, d'ailleurs tu joues au loto, comme en rituel, ça peut te rapporter gros, bon gâteau du ciel. Les satanés de prison sont tellement sales, te font penser n'est qu'un con, tu t'en évades. Après le boulot, un répit bien mérité, comme ce fardeau tu le subis, ta liberté, tu suis les infos et ta petite télé. Juteuse d'eau, remijotée chaque soir, jusqu'à l'aube, si excitée certains soirs. En fait, tes priorités se sont déplacées. Tu te laisses bouffer par des banalités. Tu te remplis bien des histoires des autres. Mon Dieu, sans trop pour toutes les enregistrer. Tes yeux mi-clos voient sans tout défiler sec. Tu en oublies ton histoire et l'autre avec qui au départ tu voulais partager. Elle dit, réveille-toi, plus rien à lui dire. Tu partages quoi? Ce rien, c'est là le pire. Dis, qu'est-ce qui t'arrive? T'es à la dérive. Change ton cœur avant que tes peurs te mangent. Rappelle-toi avant, quand vous vous êtes connus, si elle pour toi, t'avais tes grands sentiments à nu. Tu ne visais que votre bien-être, ta cible. Prenez le temps de lui être disponible. Tu aimais l'énergie qui vous enveloppait et tu pensais de ce profil mérité. Ta joie laissait tous tes râles à la traîne. Rappelle-toi, c'était ta bouffée d'oxygène. Ta loi était dictée par vos désirs charnels parfois. T'arrivais de sentir pousser des ailes. Souviens-toi du regard que tu lui portais. Viens à revoir son regard qui te reflétait. Vous aviez le projet de vous aimer, de vous dépasser, de vous apporter. Chaque jour, vous vous ressentiez vivant, pas mort. Avec cet amour, vous vous sentiez grand et fort. Mais recherche l'erreur. Mais un peu d'honnêteté. Cherche dans ton intérieur ta vérité. Pourquoi vis-tu, acceptes-tu cette vie-là? Pourquoi te réduis-tu à un concept aussi bas? Elle dit, réveille-toi, plus rien à lui dire. Tu partages quoi? Ce rien, c'est là le pire. Dis, qu'est-ce qui t'arrive? Sors de cette dérive, change ton cœur avant que tes peurs te mangent. Oh. Alors Marco, il est où Marco? Il y a longtemps qu'on ne l'avait pas vu, Marco, à la cave Romagnan. C'est la paternité, ça. Ouais, je connais, ouais. Alors pareil, un petit recueil illustré. Donc c'est un travail à 4 mains. Calliope. Il faut le porter. Crépuscule. Oui, c'est vrai. Un troquet perdu aux Zanzibar. Quand les peurs s'attroupent à la tombée du soir, lui, installé, médite sur son verre de rhum. Quand son regard remonte vers cette femme forme. C'est elle qui vient d'entrer. Il se fige un instant, et puis la vie reprend. Brouhaha familier. Elle se pose à une table, commande un verre de blanc, et regarde sa montre battre en sablier. L'heure avance, suspendue, œillades échangées. Celui qu'elle attendait la rejoint à sa table. Elle sourit, l'embrasse, caresse ses cheveux sable, se tourne vers le comptoir, se rassoit et rougit. Il a tout observé sans en perdre une miette. Le blondinet sonne faux, mais ça n'est son affaire. Pourtant, il ne peut pas la sortir de sa tête. Et là, si les pageants apprenaient l'adultère.
La soirée se termine, chacun rentre chez soi, lui avec sa solitude, elle au bras de son homme. Elle pensera à l'autre quand son incombe gnome lui fera des outrages qu'on fait sous un même toit. Lui ira se coucher, des rêves plein la tête, imaginant oser aborder la donzelle qu'il a pu convoiter tant il l'aperçut belle. Cette âme le consume telle une cigarette. Merci Marco, ne pars pas, ne pars pas. Tu nous présenteras ton ouvrage tout à l'heure. Hein?